Mabayag ni na lobak, kaya natan na, Ros. Ito may balo. Paano may ikaw na may? Dalawang taon na to. Atan ni man, may mabayag ni na lobak. Sulit pala na pinag-live na yun. Agi. Ano pa, waya mo man ito na, basil?